Hello, thuzui kuamah ciat tuni in ah i naupangte bek hi lo in ah hih uhamsate zong Missa biakpiakna tangthu le Missa biakpiakna i khiatnate hawmsawn nuam i hih manin ah ARC Catholic upna sungah a thupi mahmah hi. Thungetna mawkmawk tawh kibang hi lo ahi Missa biakpiakna pen ei a dingin ah khiatna nei tak le thuthuk takin ah i telzawk nading ci-in ah ka gei a mi Father Dominic Thang Suan Lang, a tamzaw in ah Topa Pa Lang ci-in ah thei in ah, amah tawh tuni in ah naupangte bek hi lo ei uhamsate i theihnop thute zong i hopsap theih nadingin ah tuni in ah pulak khia nuam ung. Tua ahih manin ah ken Topa a banban nang dongto dingin ah tua Topa in i biakpiakna ziate dong ding hi. Topate in ah Missa bawl dingin ah nong pai uh ciangin ah, a masa pen in ah, Missa hong kipat tak ciangin ah pak khawng kikoih zong mu veng in ah, singlamteh khawng zong mu veng in ah, ciang khuaimei vak khawng mu veng in ah, hihte a kul mah hi a, kilo a kizepsakna dan e le Topa. Hihte pen amah in ah i vanzat khempeuh in ah a khiatna nei hi in ah, kilawmsakna tawh, hih banga Pasian tau mai-ah van a kikoih hi lo in ah, Missa cia biakpiakna i bawl tak ciangin ah i vanzat khempeuh van nengtawng in zong khiatna a nei vive hi. Ok. Kilawmsakna hi lo in maw. Tua hi a le Topa, khuaimei vak in ah bang a deih napi pen hi dia le? Khuaimei vak i vak tak ciangin ah bang mu i hiam cih leh mei hong tang ahi ve maw. Khuaimei vak in ah, khuazing ah khuaimei vak tak ciang mei tang. Tua in ah bang pia hiam cih leh khuavak hong pia ahi ve. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah eite a dingin ah leitung khuavak ahih mah bangin ah hih singlamteh ahi zongin, khuaimei a diakdiakin ah khuaimei i vak tak ciangin ah i Topa Jesu pen eite nuntakna dingin ah khuavak hong lak pa hi, hong tangsak pa hi, lampi hong lak pa hi cih i phawk nadingin ah, amah i khuavak ahihna i phawk nadingin ah, phayawngtai khuaimei kivak hi. Nidangin ah, tanglai in ah Khristian bek kibawlsia in ah leinuai ah Missa biakpiakna kikhopna thungetna nei uh ciangin ah, ei lam dan in ah tuhun lai in ah hih electric meite om lo ahih manin ah, meitang zong kimu thei lo in tuhun lai in zong, tanglai pek a kipan in ah khuaimei mah na na vak in ah biakpiakna a om tak ciangin ah hih khuaimeite mah zang in ah, pawlpi in ah ngeina in ah zong a na zat pan ahih manin ah tuni dong in ah kizang zong ahi. Lungdam mahmah hi Topa, hih khuaimei vak a zatnate pen deih pha takin Topa pulak khia thei ahih manin nakpi takin lungdam hang. Tua hi leh Topa, Pasian tau laizang ah Topa Jesu kikhaina Mangkam in ah crucifix ci-in ah Topa Jesu singlamteh mukha zel ve hang in ah, hihte le Topa bang a deihna kikoih hia le? Missa biakpiakna i ci a deihna bulpi in ah biakpiakna ci-in ah ei zong, tua hih biakpiakna mah hi in ah, bang hang in ah hih biakpiakna bawl i hiam cih leh, nidang in ah Topa Jesu leitung a om lai in ah, kamsangte khempeuh hunte hong bei in ah ama hun thuciam thak hun hong tun tak ciang ci mai ni, gen to pah mai ni in ah, ama pumpi mahmah biakna in hong kipia in ah, Calvary mual tungah singlamteh tungah hong kikhai in, tua a si le a sa mahmah eite gupkhiatna hong piakna dia biakpiakna hong piakna, tua pen biakpiakna i bawlsim, i bawlsim in ah i ngaihsut tawntung, i muh tawntung ding hong lak ahih manin ah, tuni hih singlamteh cia Topa Jesu a tuang singlamteh i muh simin, Topa Jesu i biakpiakna eite in zong tuni in ah a zomto a, Topa Jesu hong sawl nisim in ah na bawl un cih hong thuhilhte zong eite in a zui hiam cih zong, hong phawksak hi. A diakdiak in ah singlamteh i koih tak ciangin ah Topa Jesu in Calvary mual tungah ei adingin ah a si a sa a pumpi khempeuh a Pa Pasian kiangah biakna in hong pia hi cih, hong phawksak hi. Lungdam mahmah hi Topa. Topa in ah tu-in ah singlamteh zatnate hong gen khit tak ciangin ah i Missa ngeina sungah Topate Pasian tau hong lut ding tak ciangin ah la kisa, sungtum la ci-in ah i Zokam labu sungah kimu a. A kul mah maw, ahih kei leh kikantan ziau thei maw cih khat hong gen thei dia Topa? Lasak i cih pen Pasian phatna hi in ah, la i sak tak ciangin ah Pasian a phat, Pasian biakpiakna sungah pai hi. Tua ahih manin ah biakpiakna a pawlpi liturgical service in ah biakpiakna sungah pen la zong a kisa, thu zong a kingen, khukdin zel, ding zel, tu zel in ah, tua bangin ah ei gamtat zia, gesture ci-in ah i gamtat ziate zong i biakna, i pawlpi in ah tanglai pek a kipan tuni dongin ah hong na zop to a, tua pen en a zui toto i hi. Tua manin ah sungtum la ci-in ah, Missa kipan ma-in ah la i sak in ah, eite Missa biakpiakna kipan ta ding hi hang. Tua manin ah Pasian phat ni in ah i lungsim, i pumpite kipuahpha ni, Pasian pahtawina tawh i biakpiakna kipan ni ci-in ah, tua zong ei mimal khat ciat hong phawksak hi. Lungdam ei Topa, hih bang na laisakna pen Topa phatna le Topa tungah zahtakna i piakna te banah, Topa hih lai-ah Pasian tawnna ma zahtakna piakna maw bang maw cih Topa tawh hong gen thei lai diam? Pasian tawh namtui ngiat a kinam bel i kol kei in ah maw. Ahi ta zongin ah, biakinn a kilamdang ciangin ah, a masa penpen in ah i Pasian tau ding mun kigel masa in ah, tua Pasian tau ah mi siangthote i relics ci-in ah, amau i a guh them ahi zongin ah, a sa them van them khat van siangthote tua Pasian tau tungah kikoih hi. Tua manin ah biakna kipat a i bawl tak ciangin ah tanglai ah a nuntakna pia Pasian a dia a kibia mi siangthote phawk in ah tuate zahtakna tawh Pasian tau kinam in ah, tua khit ciangin ah Pasian biakpiakna a kipan hi. Tua manin ah hih in ah zahtakna zong pia hi. I mai a om singlamteh, Topa Jesu a tuang singlamteh zong zahtakna zong pia in ah, hih bangin ah i pawlpi in ah Missa biakpiakna i neih tak ciangin ah hih sungtum late a kipan in ah, Pasian tau namna cihte i pawlpi in ah tanglai pek a kipan tuni ciang dong zop dingin ah hong thui ahih manin tuni zong, tuni ciang dong mah in ah i pawlpi in ah hih pen kizui lai hi. Lungdam mahmah ei Topa, mi siangthote guh le tangte, vanzatte zahtakna piakna hangin ah Pasian tau kinamna cih mah banah Missa biakpiakna pen khen nih in kikhen ci-in ah za ngei ing in ah, tua hi a leh Missa biakpiakna khenkhatte a tom cingkim in ah nong gen thei dia? Khenkhatna pen amah thu tawh biakna hi in ah, tua thu tawh biakna i cih tak ciangin ah, den a sungtum la pa in ah, tua khit tak ciangin ah kipat thungetna, tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho simna, tua khit ciangin ah Pasian thu tangkona ci ni, Lai Siangtho tawh kituak a thuhilhna, kihanthotna pa in ah, tua khit tak ciangin ah mipi a ding, pawlpi a dingin ah thungetna in ah, tua pen pai khat ci-in ah khen masa kici hi. Tua tengah i theih ding a thupi in ah bang hiam cih leh, pawl dangte in ah, mi pawlkhatte in ah, RC te in ah Lai Siangtho thupi sim lo hi. RC te in Lai Siangtho sangin ah a pawlpi thupi sak zaw hi ci-in ah Lai Siangtho a thupi sim lo in ah pawl dang tampi tak gen hi. Ahi zongin ah Catholic pawlpite zah in ah Lai Siangtho thupi a sa, Lai Siangtho a zang pen pawl dang kuamah, biakna kuamah om lo hi. Bang hiam cih leh Catholic pawlpite in ah Missa biakna kibawl sim in ah Lai Siangtho masa ci-in ah Thuciam Lui panin ah, tua khit ciangin ah Salan Late, tua khit ciangin ah Lungdamna Lai Siangtho ci-in ah a tawm pen ni khat in ah Missa khat a kibawl ciang Lai Siangtho bu thum sung pan ah kisim hi. Tua khit ciangin ah Pawipi nite le Nipi nite in ah Lai Siangtho nihna ci-in ah, Lai Siangtho masa Salan sung pan, tua khit ciang Lai Siangtho nihna ci-in ah mi siangthote laikhak, Paul-te, Peter-te, Johan-te laikhak sung pan kisim in ah, tua khit ciangin ah Lungdamna Lai Siangtho Gospel kisim a, RC te in ah Missa khat vei a bawl ciang, ni mawkmawkte in ah hun nautang sungah Lai Siangtho bu thum sim in ah, Nipi nite le Pawipi nite in ah Lai Siangtho bu li sungah sim hi. Tua manin ah kum khat a sim ding Lai Siangtho teng khempeuh pen pawlpi in ah calendar tawh hoih takin ah kician takin ah hong hihsak in ah, tua pen kum thum sung i sim leh gupkhiatna tangthu teng khempeuh a vek a tua sungah pai hi. Tua manin pawl dangte bangah i deihna peuh la ziau a kisim hi lo in ah, hih biakpiakna tawh tuhun a hun tawh kizui in ah, Lai Siangtho munte zong kitel in ah, tuhun ci leng ah Adventu Topa Jesu hong suah nading ngakna hun ahih mah bangin ah, hih Topa Jesu hong pai nading tawh kisai Lai Siangthote kisim in, tua bangin ah Topa Jesu hong sihna hong thawhkikna Paska hun ciang zong a gimthuakna thawhkikna munte Lai Siangthote kisim in ah, tua bangin ah i pawlpi in ah sanit ciah takin ci mai ni, a dawl a dawl in ah hong gelsak hi a, Lai Siangtho i simna, Lai Siangtho tungtawn a kithuhilhna, kihanthotnate pen Missa biakpiakna i a khenkhatna lamah pai in ah, RC te in ah Lai Siangtho thupisak hi, Lai Siangtho val a thupi om lo hi. Tua ahih manin ah Missa sungah a tawm pen Lai Siangtho bu thum sung pan kisim in ah, Nipi ni le Pawipi nite in ah bu li sung pan sim hi hang ci zong hong theisak nuam ing ei, sia maw. Lungdam nei Topa. Lai Siangtho kisimna hang le Lai Siangtho Pasian kammal thupina nong gen man Topa lungdam ung. Tuna a khenpi khatna nong gen khit tak ciang a khenpi nihna ah tawm hong dong nuam ing Topa. Pasian tangtungah siangtho pumpi biakpiakna dingin a haite le tuate nuai-ah hih puankangte kipha zel ka Topa, a nit ding a kidah man ahi a le, ahi kei a le, a kang khat pong hi le zong en lawm lel ding ahi a cihna tawh kipha ahi a le Topa. Hih puankang a kipha pen i te, i mite min mahmah le zong puankang ahi mana siangtho, sianthona hong lak hi. Bang hangin a sianthona hong lak hiam cih leh puankang i cihna a nin lakah koih liangin a ninte kimu pah in a siangtho munah, a siangthona munah kizang. Tua manin a Topa Jesu si le sate a kikoih nading, siangtho pumpi khomunte, lenggahzute a kikoih nading na pen, van pen in a siangtho hi ding. Ahih manin a vuk bangah a ngo, a siangtho siseh puanpa kizang hi. Tua pen en hi ciah i mitmuh bangah i tel theih dingin a kong genna hi. Tua sangin a thupi zaw bang hiam cih leh Topa Jesu singlamteh tungah sihna a kigui tak ciangin a han sungah amah pen a kitunna puante om hi. Tua pen a tua kitunna puante pen Topa Jesu a luang kitunna puante pen amah sihna pan a thawhtoh khit tak ciangin a tua a hankhuh sungah tua bangmah in a kitum zial in a na om hi. Topa Jesu a thawhkik khit ciang. Tua pen a tuni hih corporeal cihna Mangte in a Topa Jesu luang kitunna puanpa limlahna in a ama si le sate i koih nading munah hih puanpa a kipah ahi. Mangte in a corporeal cihna, ei in a Topa Jesu luang tunna puan limlahna cih leng in a kituakin um hi. Ok, lungdam mahmah hi Topa, puankang kiphahna, Topa luang hawm tunna puankang khin gen khit tak ciangin a siang biakpiakna a khen nihna ah siangtho pumpi biakpiakna lam ahi mah bangin a hih chalice khot ci-in a Topa te nong gen thei zel in a hai dang mawkmawk kizang thei lo, muai dan a tung piupeu vive Topa te Missa bawl sial lam uh bengin a, ahih kei leh hih hai in a khiatna khat peuh nei ahi a le Topa nong gen thei. Tuni en Missa biakpiakna i zat hih Mangte in a chalice ci-in a, Kawlte in a kali khuat ci-in a, en Missa biakna hai i ci diam. In a hih hai pen Topa Jesu i singlamteh tungah a sihna singlamteh limpa hamtang dih hi. I zat tak ciangin a. Oh, ci ciat mai, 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 mai. Tua khit ciangin a, bang hangin a hih pen sui yawng khawng in a, a hoih in kibawl hiam cih leh, hih pen van mawkmawk a kizang hi lo. I tui dawnna haite hi lo. Bang hang a sungah a kikoih i van limlim pen siangtho manpha ahih manin a, tua van manpha, tua van siangtho i koih nading hih hai zong pen hai hoih, hai limci, hai siangtho ahi ding thupi hi. Tua manin a i pawlpi in a Topa Jesu sisan i koih nading, tua tawh biakpiakna i bawl nading hai pen hi thei leh ngun hai, kham hai vive hi hen la, a tam man thei thei zang zo leng nakpi takin a manpha zo lai, a manphatna kitelsak hi. Ahi zongin i pawlpite in a teng 10 teng 1000 man zang un ci tuan sam lo ahih manin a, singlamteh tuang hamtang ning a, tua khit ciangin a, ahi thei leh kham hai, ngun haite tawh a kibawl hi in a, a siangtho. Hih i zat khit ciangin a niangtui hawmna khawng, tuiminsa hawmna khawng, tua khit ciangin a zozu hawmna khawng ah kizang lo in a, Missa biakpiakna Topa Jesu i sisan tawh biakpiakna bek ah a kizang ding in a, i pawlpi in a hong hilh hi. Tua ahih manin a ama i manphatna le ama i thupitna in a limtakin a ngaihsut lehang in a, eite a dingin a nakpi takin a thupi hi cih zong, Sia Kham aw, i phawk thak dingin a kikum lai ni. Lungdam a ngei. Topa khat veivei ka zak zel, hih pen bel mi mawkmawk in kikhuah mawkmawk thei lo cih bang ka nei na. Hih pen amah i sawp tak ciangin a, Topa te in a Missa bawl in a bawl khit tak ciangin a, hih sung panin a siangtho pumpi dawn in a, tua pen ahi khit tak ciangin a, Hi a laizang a, citciat pen. Mangte in a, Mangpau in a purificator ci in a, ei pen, i nul nading i a tak a tuam vilvel a kibawl hi. I anbuk a i belgakte khawng tawh a kizut thei lo. Tua khit ciangin a, i letkai pawua khawng, tissue khawng a kizang thei lo. Tua manin ah hih a van mahmah siangtho ahih manin ah a siangtho puanpak bek tawh nul ding, puanpak bek tawh sawp siang ding. Tua manin Topa ten Missa a bawl laitak ah midang in hong pai in ah hong sawpsak, kisaisak thei lo. Topate bekin sawp siang ding, Topate bekin nul ding. Tua khit ciangin ah nin khawng bang a sawp huai a om a leh biakinn a tavuan kan sistate mi muanhuai bekin ah tua pen sawp ding hi. Tua khit ciangin ah gen suak pen dingin ah hih purificator i cih, hih bang a van siangtho Topa Jesu sisante i koih nading vante, i sawp siangnate zong, hihte zong pen mi mawkmawk in a ut bangin ah a puan tawng tawh diah khawm a sawp khawm khawm thei lo hi. Bang hiam cih leh a siangtho van, van manpha Topa Jesu si le sate nulna puan ahih manin ah hihte i sawp ciangin ah hihte bek a tuam vilvel a diah khawm ding. Tua khit ciangin ah tu pen i sawpna tui nangawn pen i kongkan khawng ah kibua ziau thei lo hi. Mi sik gawp ding, mi tot gawp ding mun ah tui pen kibua lo in ah diah in deihtakin sawp in ah, i sawp khit tak ciangin ah kuamah sik khak loh nading khat ah tui buk sung maw, ahih kei leh kisilna buk, ek buk sung maw cih khawng ah a tuam vilvel in ah kibua. Tu pen bang a deihna hiam cih leh hih in siangtho, a siangtho van teng khempeuh tawh a kizang, tuate na dia, siangtho sak na dia, sawp siang na dia, nul siang na dia kizang ahih manin ah purificator kici in ah, tuate pen siangtho takin ah i pawlpi in ah kem teng hi. Tua ahih manin i Missa biakpiakna i thupitna zong hihte in ah hong theisak sawnsawn hi ci zong i theih tu in ah thupi sa ing ei. Ei ummawh sangin ah a siangtho biakpiakna cih mah takin ah nakpi takin thupi peuhmah hi. Tua hi leh hih Missa biakpiakna sungah khomun le lengzu biakpiakna ci in ah pen lenggah zuai diam mete. Hih pen bel khomun ci in ah biakpiakna in ah nam nih in ah zang ci ciang. Bang hangin ah hih lenggah zu sese zat cih zong. Ka neu lai in bel lawmte, mi pawldamte a gensia hi kei ni in ah, a zahko hi kei ni in ah nong na ngaidam hen la. Tuiphum pastor pa hong pai in ah nekkhawm bawl ding ci in ah, a khomun ding uh pen saya i mohte, naupangte mohte va lei in ah, lenggah zu ding pen lenggah zu om lo ahih manin ah khua sungah va zong in ah nahtang tui ki-um khawng va lei in ah, tute tawh khomun le lenggah zu ci in ah biakpiakna dan khat in ah bawl uh hi. Ahi zongin ah amau i upna ciangin ah tua ciang ahi lel a leh zong amau a dingin ah zong khialhna om kei ci mai ni. Ahi zong Catholic pawlpite in ah, RC thuzuite in ah hih van i zat ding teng khempeuh zong a tuam vilvel a kibawl hi. Bang hiam cih leh khomun ci in ah hih i et tak ciangin ah hih pen mangguh sitset pan a a kibawl hi in ah, a dang silngo khawng, pang khawng, be khawng, gawivui khawng, maida khawng, i an buk a i khut khawng tawh kigawm thei lo, a siangtho sitset a a kibawl hi. Tua khit ciangin ah a bawlna zong hih bang en leng in ah Jesus Human Savior ci in ah, Topa Jesu leitung mite gumpa ci in ah a lahna hi in ah, hih bang lai khawng kiat i muh tak ciang, mate hih teng ah. Oh, IHS ci sese mai. I Latin lai in ah, Latin lai in ah Jesu leitung mite gumpa, gumpa, S pen Savior, H pen human being maw, mihingte cihna hi in ah, tua bang hong lak i muh tak ciangin ah Topa Jesu hong gup gumpa hi, Topa Jesu hong gupna thu zong hong phawksak semsem maw. Tua bek tham lo a, hih singlamteh zong pha lai ahi ve. Cih khawng in ah hihte i bawlna ding set pen Italy gam ah Vatican panin ah Pope kiangah kibawl in ah set zong kibawl. Tua sette pan ah a kibawl hi in ah en, biscuit khawng, khuasung khawng a naupangte moh lei hiau khawng dah kibawl hi lo mate. Bang hang in ah hih bang a kibawl hiam cih leh hih pen Topa Jesu si le sa suak ding ahi ve. Aw, Topa Jesu si le sa suak ding ahi ciang a, i bawl tung a kipan na khempeuh a siangtho a, na dang tawh gawm sawh gawp lo a, tua bang a kibawl hi. Tua manin ah hih pen en i bawl ma in ah khomun ci ni, mate, Missa biakpiakna i piak ma in khomun hi. Tua khit ciang ah hih lenggah zu tawh kisai in ah, hih pen lenggah pan a kibawl hi in ah, silngo zong a kisawh lo. Tua khit ciangin ah, hih lenggahzu Missa ding pen, Missa lenggahzu ding ci-a a tuam vilvel a kibawl hi. Khuasung khawnga, supermarket khawnga, sapit huaite, sapit tuite khawng tawh Missa kibawl thei lo. Mate, amau tuate nga kham dei guite tampi tak zong koih ahih manin ah tuate pen siangtho lo. Tua manin ah i pawlpi in ah hih Missa biakpiakna i bawl ding pen a tuam vilvel in ah i itna bawl un ci ahih manin ah Missa huai ci-in ah, Mass huai ci-in ah tua zong Missa zat ding huai pen a tuam vilvel a kibawl. Kawlgam ah pen ei khamtung bangah kibawl zo nai lo in ah, Tawngzi tawh, Tawngmu tawh, Luaikaw, Tatanate khawng in ah bawl in ah tuate khawng pen en Kawlpi panin ah vaikhak ta ngial a a kizang hi. Cihnopna, pan a kibawl mawkmawk thei lo, a om peuhpeuh a kizang ziau thei lo. Dena, Tuiphumte cih dan a khuasung a va lei pak vo tuate hi ziau ni ei cih dan tawh ahi thei lo in ah, hih pen Topa Jesu si le sa hong suak ding ahih manin ah lenggahzu le khomun kizang. Tua hi ciang Topa Jesu in ah amah mah khomun le lenggahzu in ah na kigen hi. Bang hiam cih leh, amah pen vantung pan a hong pai moh ci-in ah Johan Lai Siangtho a lian 6 sungah amah le amah kigen ahih manin ah, Topa Jesu in amah mah moh a kigen ahih leh hih tengah pen ei i vaimim khawng, i kawlkai khawng, i bal khawng kizang thei nawn lo mate, ci ni maw. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in amah pen lenggah, Pa pen lenggah kung, amah pen lenggah, ei pen a hiang cih khawng mate. Tua banga thugentehna a neih mah banga, a tua pana a piang pen hih lenggahzu pen ama sisan ding ngiat a Lai Siangtho sungah Topa Jesu in na na gen ahih ciangin, i pawlpi in Missa i bawl tak ciangin ah tua tungtawn mah a, lenggahzu mah zang, hih khomun mah zang mate. Tua banga a kizang hi in ah, hihte pen ama i deihna zong om ci mai ni, leitung bei dong a khomun pen om den ding. Bang hiam cih leh mihingte in ah khomun pha lo a, hih moh pha lo in ah kinungta thei lo ahih manin. Tua bek tham lo in ah, mi khempeuh, leitung mun khempeuh ah zong lenggah tui kiduh, lenggah tui mah zong, mi khempeuh mah in ah deih lim zong kisa, cidamna zong kingah. Tua ahih manin ah hih mi cidamna, mite i duh, mite i nek theih ding, mite i muh theih ding, mite i zat theih ding mah Topa Jesu in zong a na teel ahih manin tuni ciang dong hihte pen bei nai lo kizang thei a, ei a in ah limtakin ah thuthuk takin ngaihsun leng nakpi takin ah kipahhuai sa ing. Topa, tua hi a leh tua lenggahzu le mangbuh a kizatna limcitak nong gen manin a lungdam. Tuna hih Chinese khuat sung, Kali khuat sungah Kawlgam in ah gen ni ci leng, lenggahzu Topa te a sun la muang e. Tua khit tak ciangin ah tui tawmcik khat zong koih sese ven ah, tem khat pawm zaw deuh le cih dan pian maw le, koi cih dan e le. Hih pen lenggahzu hi in ah, lenggahzu pen Missa i bawl ciangin ah, tawm kithun ai ve maw, khat takin i bawl hi a le tawm ci dik ci mai ni. Tua khit ciangin ah, tak ciangin ah hih tui pen pawlkhat ten ah, a tam lo lo dia, si kiang lo ciuciau tawh thun lai ahi ve. Tua ni bang ci leng in ah, ama i seh sawm suah seh khat zong hi lo ding, tawm ci dik khat taksak ding, mate. Cia tawm ci dik khat taksak ding. Tui le lenggahzu kigawm. Topa Jesu Calvary mual tungah singlamteh tungah kikhai tak ciangin ah, galkapte in ah va en in ah, khat khit khat va en zel in ah, a si nai hiam ci-in va en zel in ah. Tua khit teh galkap a si nai loh lam a muh ciangin ah, galkap khat teipi khat tawh va pai in ah, Topa Jesu pang va dawt lian ahi ve. A va dawt tak ciangin ah, tua Topa Jesu pang pan ah sisan le tui hong luangkhia hi, ci a maw taw. Eite in la sungah zong maw, Topa Jesu pang pan sisan le tui hong luangkhia hi, ka lung sungah hong tawntung hi, ci maw taw, tua la. Tua bang pen pawl dang ka lawm sanggamte in zong naksak mahmah hi ve maw. Hi in ah, Topa Jesu in ah amah piakna singlamteh tungah eite khempeuh le hong kipiak, a pumpi a kipiak lai in ah, a sisan le tui luangkhia in ah biakna nong pia hi mate. Tu in ah en hong Topa Jesu sisan tawh, si le sa tawh piak tak ciangin ah, tua lemkawmna in ah zong, tui zong, hih lenggahzu sungah kisun hi. Tua khit ciangin ah sisan i cih pen nuntakna hi mate. Sisan i cih pen nuntakna hi. Tua ciangin ah mihing pen tui lo in ah kinungta zo lo maw. Tua ciang tawntung nuntakna i ngah nadingin ah Topa Jesu piaksak sisan le lenggahzu le tui kigawm in ah tua tawh gupkhiatna, ama i biakpiakna tawh kigawm khawm in ah ei pen tawntung nuntakna hong puak ding hi, ci-in ah i pawlpi in ah zong theology tawh kisai in ah thuhilhna om ahih manin ah tua bangah a kizang hi. Lungdam ei le Topa. Tua khit ciangin Topa te na khut khawng sawp cuaucuau zel ven ah, Missa kipat ma khawng na sawp hi dian le kingah lo maw le bang, na tua lai na sawp tawmtawm mawk ei le Topa. Hih biakpiakna ci-in ah, dena sen khat kheng khin hangin mate. Hih siangtho pumpi le tui i gawm khit ciangin ah apna thungetna kinei ahi ve maw. Topa aw, leitung pana nong piangsak hih, masa in ah khomun mate. Hih khomun pen thupha hong piaksak inla kote a dingin ah, tawntung nuntakna hong huhsak in ci-a mate, thungetna kinei ahi ve maw, apna thungetna maw. Tua khit tak ciangin ah lenggah tui le sungah tui tawh melh in ah tua gei ah tua zong apna thungetna kinei ahi ve maw. Tua te nih apna i neih khit tak ciangin ah tua kipan pen biakpiakna kibawl takpi ding hi ta. Topa Jesu si le sa suahna lian thu kingen dingin ah biakpiakna kibawl ding hi ta hi ciangin ah ei mawhna, ei khialhna teng khempeuh, ei kilawm lohna a om le zong Topa in ah hong sawp siangsak ta hen la, tua i biakpiakna pen a siangtho a limci in ah ama si le sa hong suaksak ta hen ci-a mate. In ah ei kilawm lohna, mi hihna tawh kilawm lohna, ei khialhna, i mawhnate sawp siang ni, Topa in zong sawp siangsak ta hen ci-a. Tua tawh thu a kingen in ah, tua khut sawp laitak nangawn ah Topa aw, hih tui tawh ka mawhna le ka khialhna, ka hoih lohna khempeuh hong sawp siangsak hen ci-a thu kingen hi lai lo a sia kha maw. Aw, lungdam peuhmah hi Topa, nidang a tanglai siampite in ah, hih a atonement ni, ci mai ni, na kithoihpih ni a, amau le amau kithoihna dan mah bang a, siangtho biakpiakna bawl ding ci-a, amau le amau Topa mai kilawmna ding ahihna mate. Lungdam e le, Topa. I tanglai a te tawh pen te lang bang lawm den. Tua khit ciangin ah Topa, a i tung khawng ah, khut khawng ah zel i cih zel ven a bang deih na hia, na khut khawng kham pian na hia, a i cih zel nei vua, i cih phei zel nei vua le Topa. Amah, mi khat i ci kawk tak ciangin ah pen, i khut meh na kawkna mun pen a kilak ahi ve maw. I heh mahmah ciangin ah zong deih tak a i kawk pen bel nang peuh a maw ci-a, dawm lo ding ka hi ci-a, hehna a kilak ahi ve maw. Tua khit tak ciangin ah i ci-a, i khut i cih tak ciang ahi ve maw. I ngetna ahi ve. Tua ciangin ah, i hi cih tak ciangin ah pen, ei na ngen hi lo in, a pia mate. A pia ahi ve maw. Tua in ah, hih bang a thu i nget tak ciangin ah, hih khomun le lenggah zu tungah khut nga thu i nget tak ciang, tua pen, Kha Siangtho i Pasian, Kha Siangtho Pasian i vangliatna tawh Topa aw, hih ka thungetnate hangin, hih khomun le lenggah zu pen, nangma si le sa hong suaksak in. Tua pen, khanglui lai-a siampite i dawithoihna dan hi leh, i puisanna thupi pen ahi ve maw, tua khut le, khut ngak laitak a thunget pen maw. Tua hi in ah tua pen ei a dingin ah, a thupi pen pen. Tua hi in ah, tua si le sa, Topa Jesu si le sa suahna dia, biakpiakna a bawl phung i pa i sianthona hoihna phatna tawh kisai nawn lo. Ahi hang a hih siampipa in ah Topa Jesu tangmi a, hih teng ah na hong sem ahih ciangin ah Topa Jesu kammal teng zang in ah Topa Jesu hong pai a khut hong nga sam lo, thei sam lo ahih ciangin ah Topa Jesu tangmi a amah man khut nga in ah tua thu ngen. Tua ahih manin ah tua thu ngetna khut ngakna tawh Kha Siangtho Pasian i vangliatna tawh tua apna i nei a thu ngen a thupha i piak khit ciang, hih khomun pen khomun ah i muh zenzen hang. Topa Jesu si, sa hong suak ta mate. In ah a mel kilamdang lo ahi hang, a hihna kilamdang ta maw. Pen khamtung mi ahi zen in ah zu ente a hi in ah, a hihna kilamdang ci mai ni maw. Khristiante kikum a dah i kum min i siam i cih pongmawk hang. Tua pen a sungtawng lut zo lo hi. Topa Jesu i si le sa mah tawh sang khawmin, ne khawmin, biakpiakna pia khawmin ah i hih tak ciang tua pen kipumkhatna bulpi hong piang pan ding hi. Cing na cing hiam pai ve. A lai sai. Lungdam ei Topa. Thuzuite tungah gen nop na neih om kha na Topa? Dot huai ci ni na, ko bel hih tawh kisai khawng pen, kha guk bang ka sin uh hi mate ci mai ni na, piakna bek den tawh long maw. Hih bang a i gen bak tawh kicing khol kei in ah. Ahi zongin ah, i thuzuite a dingin ah, a thupi penpen in ah, hih Missa biakpiakna a thupisak lo RC pawlpi khat pen Pasian thupha a ngah kibang lo, kibang lo hi maw. Tua ahih manin ah RC pawlpi khat ahihna ka leh Missa thupisak a siangtho pumpi sangah mawhsut a i sakramentu a sang RC te innkuan leh Missa biakpiakna a awlmawh khol lo a, kikhawm khol lo a, Missa kah khol lo a, a om mengmengte a tate uh a makaih dan na na en leu cin i kim i pau a maw. Makaih dan na kibang lo. Kibang to mah lo. Tua ciangah i upna bulpi, i upna bulpi a zum kha lopi a, i pum a khantoh pongmawk hang. I upna picing zo lo, i picing zo lo ahih manin ah, Topa Jesu si le sa biakpiaknate a thupitna kithei lo. Kithei lo ahih manin ah, Nipi ni nangawn Missa kingai lo in ah, home cell khawng, fellowship khawng ci-in ah kipaina siang pumpi om lo pipi mate. Thungetna khawng a kipai mawkmawk in ah tuate pen nakpi takin ah pammaih sa hi. Nakpi takin ah pammaih hi. Ei kiangah hih thupha van manpha, hih thupha om ngei uh thei lo a, mun dangah thunget ziau, Lai Siangtho sim ziau, Pasian phatna le pahtawina ziau khawng tawh kikhopna ciang Nipi ni hun a zangte sanggam a om khak leh tuate pen bang hi leh Misa omna mah kikhawm hen lam de. Misa mah ngai in ah siangtho pumpi a sang thei lo dia a om phial a leh zong tua a lungsim tawh, itna teh, deihna tak tawh, lunggulhna tak tawh, a lungsim tawh sang leh Pasian in ama ciangciang ding thupha pen pia veve ding. Tua hi in ah, Kawlpi khawng ah pen thusuak nei cih khawng, cina damsak thei cih khawng, thungen nei khawng mi tampi tak om in ah, tuate kiang khawng ah mi tampi tak kipai ngeingai in ah, tua bang pen i ten ah i telsiam ding. Ei kiangah Topa Jesu si le sa om hi. Mate, Topa Jesu si le biakpiakna, siangtho pumpi mai-ah thu ngen ni, Tonu Maria kiangah thu ngen ni, biakpiakna kiangah thu ngen peuh leng, i kim i pam ah i lawmte gen mawkmawkte pen thupi mah hi, ahi zongin ah ei a zah in ah manpha lo hi. A manpha pen a nei thei ka te hiam? Cih tua. Thupi pen thupi e, manpha lo. Ok, lungdam ei le Topa. Na ciah ma na kan vei. Hih Topate puansilh cih khawng, i lawban zat cihte khawng khat vei hun ngah ciang Topa dong nuam lai ing a, tua ciang khat vei kimu kik ni le Topa. Ya, no le. Ya, no le, Topa. Topa, ya, no le, Topa. Ok, lungdam ei le. ဧမန္နွေလနတ်ကား ငါတို့နှင့်အတူရှိတော်မူသော ဘုရားသခင်ဟု ဆိုလိုသတည်း။ တရားဘုရားသခင် နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်သည်။ ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတင်ပါသည်။ ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ နာမတော်မြတ်၌ အာမင်။